АллахӀ Дала Шен сийлахь хилла долчу Къуръан чохь боху вай: Делах тешаш хилла болу муъмин нах вежарий хилар Дала цӀе яьккхина сийлахь хилла долчу Къуръан чохь. Вайга массаьрга а кхайкхам беш боху Цо: аша вовшийн накъосталла де, вежаралла де. Вовшийн гӀуллакхе хьовсуш хила шу АллахӀ Делах кхерарна тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь. Вовшийн накъостий хила шу. Аша вовшийн накъосталла ма де вочу хӀуманна тӀехь, мостагӀаллина тӀехь вовшийн накъосталла ма де, боху АллахӀ Дала. Зулам деш хила долуш долу зулам тӀехь, Дала хьарам дина хила долуш долчу хӀуманна тӀехь вовшийн тӀе ма хӀитталаш, вовшийн накъосталла ма делаш, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. Дала Шен сийлахь хила долуш долчу Къуръан чохь къеггина аяташ тӀехь билгалдина-кх вайна: «ولا تمش في الأرض مرحا». Хьо лаьтта букъа тӀехь куралла еш ма лелалахь, боху. Хьо гӀаш лелаш велахь, хьо машен тӀехь лелаш велахь, бен башха яц, хьо говран тӀехь лелаш велахь, хьо эмкал тӀехь лелаш велахь, кураллица, сонталлица. Нахана зе деш, нахана новкъарлонаш еш ма лелалахь, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. ХӀокху дуьнен тӀехь хила болуш болу Ӏелимнех, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадахана хила долуш долу умматашкахь, цул хьалха а, цул тӀаьхьа а Дала доссийна хила долуш долу шариӀатехь, цӀендерг, билгалдерг, Ӏадатца дерг, низамца дерг билгалдинарх, иштта Делан Элчанна тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхкина хила болуш болу баккхийрий Ӏелим нах, вай мазхӀаб да имам ШафиӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта имам Ахьмад, имам Малик, имам Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла царах. Цара шариӀатехь билгалдина къеггина довзийтинарх шариӀат низамаш, ахькамаш билгалдинарх, вай лело дезарг, вай дита дезарг. Цунна тӀехь баьхкина хила болчу Ӏелимнех, вайна ма хаъара, хӀара зама чехкаеллакх, сиха ю хӀара зама. 10 минотехь муьлххачу юрта паргӀат дӀакхачалокх, уггар тӀехь 3 сахьтехь хьалха дийно сарралц бан безаш хила болуш болу некъ, таханлерчу дийнахь 1 сахьтехь паргӀат эцу метте хьайна лууче дӀакхачалуш, эццул Дала хьуна паргӀато йина, маршо йина, Дала хьуна дина хила долуш долу дика ду-кх иза. Эцунна хам бан беза вай. Амма и чехкар, и сихал дукхачу нахана бӀостанехьа йоьрзий, дукхачу нахана зулам хилий йоьрзу иза. Сихалло са даьккхина, собаро лам баьккхина олуш ду-кх вай дай кица. ТӀаккха шен барамал, некъа низам лар ца деш, шен ваха, ша ваха везачул совнах и водахь, некъа низам дохош, галдоккхуш, цо тӀаккха харцо яхь некъа тӀехь, эццахь иблисо лоцуш ву иза, эццахь шайтӀан луур доккхуш ву иза. Цо хӀун до? Шена зулам до цо. Цо хӀун до? Нахана зулам до цо. Бусулбанех, Ӏелимнех барт сецна хӀокху дуьнен тӀехь, тӀаьххьалера хила йолуш йолу мажлисехь, тӀаккха хила болуш болу сацам бу шуна, хӀокху дуьнен чохь лелаш хила долуш долу некъа низам муьлхха пачхьалкхехь хуьлийла иза, и низам хӀоттош болу нах, хьекъал долуш болу нах бу уьш. Ӏилман говзанчаш бу уьш. Цара хӀоттийна хила долуш долу некъа низам лардар бусулба нахана тӀехь важиб хила, парз хила тӀедоьжна ду шуна. Нагахь санна и некъа низам лар ца дахь, Далла гергахь къа латийнарг ву иза боху, Ӏелимнех барт сецна, бина хила болуш болу хӀокху дуьнен тӀехь кхайкхам бу шуна иза. ХӀунда аьлча, и хьанна тӀедоьгӀу боху цара? Адамийн лардан дезаш пхи хӀума ду-кх: адамийн сий, адамийн дегӀ, адамийн хьекъал, адамийн даьхни, адамийн дин. И пхи хӀума лардар бусулба стагана тӀехь важиб ду, парз ду. Тахана адамийн сий дойуш, адамийн даьхни эшам беш, я адамийн хьекъал талхош, масала, ахь цхьанна зулам дахь, Далла гергахь къа латийнарг ву-кх хьо. Нагахь санна некъа низам лар ца деш, чехкаллий, сихаллица хуьлийла иза, некъа бакъонаш йоха а еш, цо нахана зулам дахь, хӀокхунна карахула стаг лахь, шена хаа а хууш стаг вийнарг ву и боху. Нагахь санна некъа низам лар ца деш, цо машен чехка а хаьхкина ша-ша лахь, шена хаа а хууш, ша шен дегӀ дийнарг ву и боху.